Sampai-sampai banyak banget oknum orang Korea Selatan yang ngatain kita seperti gorila. When I hear you guys say, oh, Koreans are racist, capitalist, greedy, class obsessed. Stop fighting each other. East Asian and Southeast Asians, we need to start loving each other, appreciate each other, real shit. Let's fucking go! Gara-gara berita ini, gue langsung stop nonton drakor. Sorry ye, NKRI harga mati. Pada orang Malaysia, Indonesia ataupun Southeast Asia ni semua, kau jangan sokong orang Korea jadi pembelot Hai, Assalamualaikum buat semua yang sedang menonton video ini. Kami di Tukang React mendoakan anda semua dalam keadaan sihat walafiat, dijauhi dari segala bala musibah dan sentiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baru-baru ni tular di sosmed berkenaan perbalahan warganet antara netizen Korea Selatan dan netizen Asia Tenggara. Korea Selatan diwakili Kenneth dan Asia Tenggara diwakili Siblings. Kenneth adalah netizen Korea Selatan dan Siblings pula gabungan beberapa negara-negara ASEAN antaranya Malaysia, Indonesia, Thailand, Filipina, Myanmar, Laos dan Kemboja. Punca perbalahan pertengkaran ini bermula dari salah seorang fans Korea yang datang ke konsert Day6 di Kuala Lumpur baru-baru ni. Day6 adalah salah satu kumpulan K-pop dari Korea Selatan yang agak popular. Apa yang memicu kepada perbalahan di dunia maya ketika ni apabila seorang dari fans Korea menggambar dan merakam menggunakan kamera berkuasa tinggi DSLR sedangkan sudah menjadi peraturan barangan sebegitu dilarang untuk dibawa masuk untuk mengambil video dan gambar bagi mengelak copyright dari pihak sponsor. Individu tersebut dah okey dan ada meminta maaf. Tapi kawan-kawannya pula yang tak puas hati. Dia berteriak dalam bahasa Korea, entah apa-apa entah. Dia kononnya nak tegakkan benang yang basah, memang tak bolehlah bro. Video tersebut tular menyebabkan Kenneth Korea mula mencela dan menghina orang Asia Tenggara. Macam-macam mereka kata tentang orang Asia Tenggara. Ini yang menyebabkan Siblings terpaksa bertindak balas. Baik, di video kali ini kita akan melihat respon warga Indonesia, Malaysia, Filipina dan orang Korea sendiri dalam menanggapi isu ini. Sebelum tu, korang boleh support Tukang React dengan cara tekan butang subscribe, tekan loceng dan jangan lupa komen yang baik-baik. Tanpa buang masa, mari kita sama-sama saksikan. Let's go. Tampaknya nih war masih belum mereda, malah semakin memanas dan melebar kemana-mana karena beberapa negara ikut join. Bukan hanya Singapura, bahkan pasukan Kuch-Kuch Hotahe alias India secara masif juga ikut melawan Kinets nih. Tapi yang bikin salvo, kalian tahu kan netizen Indo itu nggak terkalahkan kalau soal roastingan, yang tadinya sedikit emosi karena melihat tulisan-tulisan Kinet yang merendahkan atau menghina itu malah jadi hiburan tersendiri. Serius banyak yang lucu-lucu banget karena roastingan candaan nyeleneh itu ditanggapi serius sama Kinets. Dan karena masalah ini juga banyak banget video-video lama tentang rasisan warga negara Korea ke negara Asia Tenggara yang naik lagi nih guys. Contohnya dalam video ini, Kinet sendiri itu mengakui kalau mereka rasis pada ras tertentu. Misalnya sama penduduk Asia Tenggara yang memang menurut mereka tidak sebaik negaranya. Nggak tahu sampai kapan war bakal berlanjut, tapi banyak hal yang bisa kita lihat dan pelajari. Jadi bangsa ini tuh persatuannya kuat banget. Sesuka apapun kalian sama sesuatu dan dimanapun keadaan tanah air, kalau udah nyenggol orang atau negara, pasti bergejolak dan solidaritasnya tingkat tinggi. Bener gak? Jujur seru banget ngatin komentar-komentar dari Kinets dan juga warga-warga Siblings. Please jangan berakhir dulu karena ini bener-bener hiburan banget. Let's go, kita lanjutkan para war ini. Yo, so apparently Korea is beefing with all of Southeast Asia. And all this because some South Korean K-pop fans weren't allowed into some venue with professional grade cameras. But on behalf of Korean people, I am so sorry. I love Southeast Asia. I love Thailand, Vietnam, Philippines. I love you all. Because Southeast Asia has such good food, the people are great, the culture is awesome. There's lots of things to do, lots of places to go and see. And I bet the Koreans that were trolling Southeast Asia were those that have never been outside the country. So please don't ban Koreans from coming because we love you guys. Let's settle the beef, forgive and forget. And let's just go out and eat together because one thing we can all agree on,
is we love good food. Baru-baru ini saya mendengar ada kejadian yang tidak menyenangkan dalam konser K-pop di Malaysia. Sebagai seorang pelatih vokal K-pop sekaligus seseorang yang mencintai lagu-lagu Indonesia, saya sangat menyesalkan kejadian ini. Saya percaya bahwa orang Korea yang berperilaku seperti itu hanyalah sebagian kecil orang yang memang sering bermasalah bahkan di negaranya sendiri. Mungkin seperti keyboard warrior yang hanya berada di balik layar. I'm sorry, but the siblings versus South Korea war is so funny to me because the only sibling that South Korea has was North Korea, and they're not even friends. They're not even on good terms, so they hate each other. So that speaks volume already. So this reminded me that the siblings, the Southeast Asian countries, are divided by hate, but we are united by more hate. So if you come for any Southeast Asian countries, expect that the whole Southeast Asian country will also come for you. This Korean and East Asian beef with Southeast Asians is fucked up and it needs to stop. First and foremost, I'm Korean and I want to apologize to any Southeast Asian person that's ever been disrespected because of their race by a Korean or East Asian person. I grew up arguing with my own family about some of my Southeast Asian friends, and I had to even defend my own friends against my family. So I know that kind of racism could be prevalent. But I also have noticed that a lot of Southeast Asian people will meet someone Korean and automatically think that they hate them just because they're Korean. And all this weird ass superiority complex, inferiority complex shit needs to go. I see y'all on Twitter trading insults between each other that the white man made. Calling each other jungle Asian, small dick, all this shit, like what the fuck? Us Asians, we're supposed to link up and take this motherfucker over. Stop fighting each other. East Asian and Southeast Asians, we need to start loving each other, appreciate each other, real shit. Let's fucking go! Okay, so the whole Southeast Asian countries against South Korea right now, I literally learned about this like 40 minutes ago because I didn't know this was happening, but my friends were hitting me up all of a sudden and be like, hey, look at all these like videos in this news and like South Korea getting flamed on Twitter. I don't have Twitter, so I didn't know about that. So I looked up some videos to see what all the rage was about. And it's K-nets, so people who were born and raised in Korea and still live there and was born and raised in that society, K-nets, brought in like DSLR cameras into a Day 6 concert. Instead of apologizing for it, they went ahead and started attacking cyberbullying, which is like second nature to them. Southeast Asian countries online. And so, of course, all the Southeast Asian countries as a collective came together to all fight against South Korea. And honestly, they deserve that. Because I'm tired of K-nets' behavior. They're so stuck up, entitled, and rude. Jadi guys, aku itu dari tadi bangun pagi, malah dari semalam sih, aku itu kakak lihat ini ya warnya di X antara siblings versus K-nets ya guys. Jadi sampai ini pada mau boykot K-pop sama K-drama kan, kayak gitu kan. Terus ada salah satu yang kocak juga ini kan, komennya seperti itu ya guys. Jadi South Korea ini tuh K-netsnya itu nyoba ngeklaim Cina itu satu kubu sama mereka, padahal enggak ya. Kayak aku juga ini sih, jadi males dengerin K-pop apalagi nonton K-drama ya. Jarang aku nonton K-drama itu. Mending beralih ke Dracin aja guys, CEO. Masuk minggu kedua, netizen Korea melawan netizen Asia Tenggara. Dan gue mau bilang sedikit terima kasih sih ke netizen Korea, karena lo rasis ke Nona, ngatain Nona itu kampungan karena syutingnya itu di sawah. Video klip mereka yang shoot udah hampir mencapai 10 juta views. Jadi semakin banyak orang yang tahu Nona tuh. Too bad banget tujuan kalian gak tercapai. Padahal persatuan ini semua tuh berawal dari hal yang simpel banget. Konser grup musik Day 6 di Malaysia itu diwarnai kerisuhan di mana banyak banget yang komplain kok orang Korea nonton musiknya tapi bawa kamera yang kayak bazooka, ganggu penonton lain ya.
Tegur, malah marah. Sampai-sampai banyak banget oknum orang Korea Selatan yang ngatain kita seperti gorila. Ngatain juga bahas sekarang tuh jelek. Sampai terakhir Nona kena. Orang Korea katanya emang terkenal rasis ke orang Asia Tenggara, dimana kita itu dianggap lebih rendah. Awalnya cuma segelintir orang aja yang merasakan, tapi sekarang semua orang jadi tahu. Well, Southeast Asians are beefing with South Koreans, and as a South Korean, when I hear you guys say, oh, Koreans are racist, capitalist, greedy, class obsessed, starved for white attention, Western attention, pick-me-shas, obsessed with money, obsessed with power, obsessed with climbing the political and social and work ladder. Consider ourselves supremacists. We are better than everyone. Our music is better than. We're better at everyone else at taking the American ideals of greed and unfettered capitalism and completely losing our souls. So much so that we have let our country be taken over by corporations and conglomerates that run. Corporations like Samsung and LG completely run the country and the nation. And that's why our presidents have always been crooks and criminals. And that's why some of them even unalive themselves and bring in witches into the Blue House. You know what I say as a Korean? You're right. I love K-pop. I love K-movie. I love Korean culture. But if someone of you gay nuts mocking Indonesian people, me as Indonesian people cannot just stay silent. Oh my god, I'm gonna eat with my beautiful hand. Let's eat, everybody, with our hands, of course. Yummy with my beautiful hand. This is so good. Kau orang Malaysia, kau jangan sokong orang K-pop Sekarang ni perang netizen antara Southeast Asia ataupun Asia Tenggara tengah berlawan dengan Korea punya netizen. Sebab apa? Sebab konsert Desik di Kuala Lumpur. Jadi peminat tempatan kena ikut rules ketat, tak boleh bawa DSLR. Tapi ada yang daripada Korea pula bawa kamera besar, siap snap gambar lagi. Ini dah double standard ni. Dan bila salah, mula pula diorang menghina kulit kita, ekonomi kita dan budaya kita. Jadi kepada orang Malaysia, Indonesia ataupun Southeast Asia ni semua, kau jangan sokong orang Korea jadi pembelot Jadi mari Indonesia, Malaysia, Filipina, Thailand, Kemboja semua, mana mari. Jom kita pergi berperang dengan netizen Korea. Jadi gerak lu. Apa? Hola. Peace, one love. Assalamualaikum. Peace. Kau siap kau orang Korea? At least kita orang tak pakai muka plastik. Template-nya orang Korea itu tuh sama terus. Kita itu kan awalnya nggak bawa-bawa fisik ya. Kita kan bawa masalah aslinya. Tapi kenapa netizen mereka itu ngebawanya ujung-ujungnya tuh ke fisik, ngatain kayak monyet, seakan-akan mereka itu tuh cakep beneran aja, padahal mereka itu kan operasi plastik. Dan yang lucunya, orang Korea itu tuh cuma rasis-rasis kayak gitu ke orang yang kulitnya lebih gelap aja dari mereka. Misal kalau kayak di Turki, orang Korea itu tuh nyembah-nyembah orang Turki banget. Mereka itu ngejilat banget guys. Bahkan di Turki tuh ada beberapa seleb Korea tuh yang jadi selebgram papan atas cuma gara-gara muji-muji Turki terus. Dan akhirnya dia nikah sama cewek Turki. Tapi mau mereka muji segimanapun, debutnya itu nggak serame seperti debut yang di Indonesia, di Southeast Asia lah. Teruntuk teman-teman muslim se-Asia Tenggara, stop ya untuk ikut-ikutan nimbrung di permasalahan siblings dan juga kinets. Apalagi kita bentar lagi mau Ramadan, jadi sebaiknya dikurang-kurangin, nanti takutnya mengurangin pahala. Jadi nimbrungnya pas sudah buka puasa aja. Jadi begitulah reaksi warga ASEAN dan orang Korea sendiri dalam menyingkap isu sensitif ini. Rata-rata semua tak bersetuju dengan tindakan fans Korea yang membawa kamera tersebut, kerana itu amat jelas melanggar peraturan konsert. Bukan tu je, boleh pula kawan dia beranggapan tidak menjadi kesalahan. Elok jegat Malaysia melarang dan menenangkan mamat Korea tu, kawan dia pula makin berteriak lantang. Ilmu banyak mana pun kalau tak ada adab tak ke mana pun. Disebabkan kurang adab ni lah, warga Korea Selatan sendiri rasa malu dan minta maaf. Akhirnya Kenneth bertemu siblings, buku dah bertemu ruas.
Perang antara negara di dunia maya begini biasa terjadi. Cuma sebagai seorang Muslim kita perlu bijak menanggapi hal sebegini dengan menunjukkan fakta dan berlapik ketika berbahasa. Bukankah Asia Tenggara terkenal dengan adab yang santun, lebih-lebih lagi Malaysia dan Indonesia yang kaya dengan adab dan sopan santun? Apapun, semoga kita semua dijauhi dari sikap riak dan sombong dan terhindar dari menghina bangsa lain. Islam ajar kita akan kedamaian, jadi adalah lebih baik berdamai dengan keadaan. Serahkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mungkin itu saja untuk video kali ini. Semoga dapat memberikan sedikit sebanyak manfaat kepada kita semua. Apa yang baik kita ambil dan mana yang buruk kita tinggalkan. Jangan lupa support Tukang Riak dengan cara tekan butang subscribe, tekan loceng agar tidak ketinggalan video seterusnya, dan jangan lupa tinggalkan komen. Terima kasih sudah menonton. Kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Bye-bye.